diferentes conferencias y lecturas. Agradecerles también a todos ustedes el estar aquí, a las personas que ya me conocen que hayan venido, porque es una gentileza también, y a los que no me conocen por partida doble o triple, porque me están concediendo el beneficio de la duda. Y eso para una actriz es muy importante, para cualquier actor. Yo espero que les guste, que les encante la lectura dramatizada, porque Sor Juana Inés de la Cruz lamentablemente es muy poco conocida en España. En México la conoce muchísima gente, pero en España no la conoce apenas nadie. Y quisiera hacer una breve introducción, va a ser solamente 1 minuto y medio, porque yo obviamente no voy a dar una conferencia sobre ella, pero sí un poco para que sepan quién era y de dónde venía. Sor Juana Inés de la Cruz nació en la hacienda de San Miguel de Nepantla, Estado de México, el 12 de noviembre de 1648. Si se meten en internet podrán ver que algunos de sus biógrafos datan la fecha de su nacimiento en 1651, pero no fue así, nació en 1648. Su nombre, antes de tomar el hábito, fue Juana de Asbaje y Ramírez. Era hija natural, de la criolla Isabel Ramírez de Santillana y del vizcaíno Pedro Manuel de Asbaje. A los 3 años, con 3 años, Sor Juana Inés ya sabía leer. A los 7, como se había leído por completo toda la biblioteca de sus padres, pidió que por favor la dejaran entrar a la universidad, dado que descubrió que había un nuevo idioma. Le dijeron, mira, pues en latín podrías leer más cosas. Y ella se empeñó, dijo que quería estudiar latín y que por favor la llevasen a la universidad. Sus padres, lógicamente, como era una niña, le dijeron, mira, es imposible, no puedes ir, pero es que además hay un hándicap mucho más grande, y es que eres mujer y jamás te dejarán entrar a la universidad. Sor Juana Inés se empeñó y a los 8 años escribió su primera loa para la fiesta del Corpus. En 1656, a la muerte de su abuelo, su madre la envió a la capital azteca a vivir a casa de su hermana, María Ramírez, esposa del acaudalado Juan de la Mata. Ahí fue donde Sor Juana Inés aprendió latín en 20 lecciones. No solamente que lo aprendió, sino que llegó a dominarlo por completo. Después de aprender esas 20 lecciones con el bachiller Martín de Olivas, empezó a difundirse la voz de que era una mujer absolutamente excepcional, de que tenía una inteligencia por encima de la media y de que además de elocuente era profundamente divertida. En 1664 Sor Juana ingresa en la corte como dama de compañía de la virreina Leonor María Carreto, marquesa de Mancera, a la cual dedicó muchísimos sonetos con el nombre de Laura. Esta amistad duraría toda la vida. El virrey también se dio cuenta de su enorme inteligencia y, admirado, la propuso hacer un examen al cual ella se sometería a 40 letrados, no a uno, sino a 40 letrados siendo una niña, 40 letrados de todas las facultades. Tras el examen ella salió completamente triunfante, no solamente airosa, sino triunfante de ello, y decidió, poco tiempo después, ingresar en el convento de San José de las Carmelitas Descalzas en 1667. Ella decía que no quería ser una esclava ni de la cocina ni de la casa, y que por tanto, siendo coherente con lo que ella había decidido, para la total negación que tenía al matrimonio, lo más decente que podía hacer era elegir en materia de seguridad de su salvación ingresar en un convento. Ingresa, como les digo, en el convento de San José de las Carmelitas Descalzas en 1667, pero la severidad de la orden y la rigurosidad de la orden es tan tremenda, tan extrema, que a los 3 meses y medio, cerca de 4, tiene que dejarlo porque enferma de gravedad. Durante 1 año está completamente separada de absolutamente todo, y en 1669, en concreto el 24 de febrero, ingresa en el convento de Santa Paula, en la orden de las Jerónimas, que era una orden bastante más flexible y que además le dejaba la posibilidad de seguir aprendiendo, investigando, etcétera, etcétera. Dentro de su celda, que era individual, y muy espaciosa, se contaron más de 4.000 volúmenes. 4.000 volúmenes, entre los que se encontraban instrumentos musicales, mapas, aparatos de medición,
Además de todo ello, ella tenía conocimientos profundos de astronomía, matemáticas, lengua, filosofía, mitología, historia, teología, música, pintura y cocina. Yo trataré de encontrar el libro de cocina de Sor Juana Inés, a ver si se me pega algo de ella y de paso también aprendo a cocinar. Sor Juana Inés siguió escribiendo a lo largo de casi toda su vida. Escribió autos sacramentales, escribió poemas, escribió también obras de teatro, pero lamentablemente, como dijo Octavio Paz, escribió una carta de más. Y esa carta además le costó por completo su absoluta destrucción y la muerte. Esa carta además es una misiva que se publicó con el largo título de, se lo voy a leer porque es enorme, Carta atenagórica de la Madre Juana Inés de la Cruz, religiosa profesa de velo y coro, en el muy religioso convento de San Jerónimo, que imprime y dedica a la misma Sor Filotea, déjenme decirles que era el obispo de Puebla, que era el que editaba absolutamente todas sus obras, religiosa profesa de velo y coro en el muy religioso convento de San Jerónimo, que imprime y dedica a la misma Sor Filotea de la Cruz, su estudiosa aficionada en el convento de la Santísima Trinidad, etcétera, etcétera. Lo que hizo con esta carta, según para ciertas personas, fue imperdonable. Era una crítica, ella realizó la crítica a un sermón de un jesuita portugués que se llamaba Antonio de Vieira, que en aquella época era muy afamado como teólogo y además se supone sumamente respetado y en cierta forma temido. Ella, después de hacerle esta crítica tan sumamente contundente, yo no le he leído la carta, debo decirlo, pero la encontraré, les doy mi palabra de que la encontraré. Después de criticar al sermón, del jesuita portugués, empezó a recibir una serie de amenazas. Se la sugirió que por favor que dejase de escribir, que no escribiese tanto, que no escribiese de una manera tan profusa y tan insidiosa para con este caballero. Y como ella se negó, al final le hicieron una barbaridad. La obligaron a deshacerse de toda su biblioteca, de sus instrumentos musicales y matemáticos, y la obligaron a dedicarse exclusivamente al convento. Con lo cual ella se enfermó profundamente y el 17 de abril de 1695 murió oficialmente contagiada por una epidemia de tifus que se propagó en el convento de Santa Paula. Yo personalmente creo que si a una persona, a cualquier ser humano, le quitas su razón de vivir, lo matas. Y lo matas a veces más rápido, a veces más lentamente, pero lo que se hizo con esta mujer fue absolutamente imperdonable. Yo he elegido a Sor Juana Inés de la Cruz para interpretarla delante de ustedes lo mejor que pueda, porque yo creo que ella está aquí con nosotras en este momento, o con nosotros. Espero que le guste todo lo que vaya a recitar, porque ha sido una selección que yo he hecho de su obra y, como les digo, decidí hacer esta lectura dramatizada porque a mí me parece que es una de las mujeres más fascinantes y más importantes que ha habido en la historia de la humanidad. Era una mujer valiente, coherente, inmensamente inteligente, culta y además, sobre todo, tenía un sentido exquisito del dolor ajeno. Los que creen que solamente arremete contra los caballeros están muy equivocados. Tiene un montón de versos, de loas, de redondillas y de sátiras en general realizadas hacia los caballeros, pero también hacia las mujeres, porque ella pensaba que de alguna manera esos enredos que tenemos hombres y mujeres en torno al amor o a la pasión son muchas veces, pues, si no banales, pues de alguna manera corregibles o no tan importantes. Pero había algo a lo que ella le daba una importancia absoluta, que era el dolor de verdad, el dolor frente a la pérdida de un ser querido, de un hombre o de una mujer, y lo que es la deslealtad producida por alguien a quien se ha otorgado confianza. Eso eran dos cosas que Sor Juana Inés ni perdonaba ni olvidaba. Y a mí es una de las razones, o son dos de las razones por las cuales yo he decidido hacer esta lectura dramatizada. Espero que les guste
y espero que disfruten conmigo de toda esta lectura, que verán que tiene cosas divertidísimas. No es solamente densa y triste o sufriente, hay cosas que son muy, muy divertidas y espero que disfruten conmigo. Y nada más, muchas gracias. Yo, si no les importa, los que tengan móviles se los pueden apagar, por favor, móviles, smartphone, tablets. Yo sé que esto pasa muy a menudo. Aquellos que por alguna circunstancia tengan un ataque de tos, que salgan tranquilamente. Si es por otra circunstancia, que también salgan. Y mejor que no salga nadie, porque si no ya me quedo sola. Espero de verdad que les guste, porque yo creo que les va a llegar al corazón algunos de sus escritos. Debo dar las gracias a Armando, a todo el equipo técnico, a Armando, a Eduardo, a todos, porque todos me han ayudado, ¿eh? Todos. Soneto satírico burlesco. Inés, yo con tu amor me refocilo y viéndome querer me regodeo. En mirar tu hermosura me recreo y cuando estás celosa me reguilo. Si a otro miras, de celos me aniquilo, y tiemblo de tu gracia y tu meneo, porque sé, Inés, que tú con un voleo no dejarás humor ni aun para kilo. Cuando estás enojada, no resuello, cuando me das picones, me refino, cuando sales de casa, no reposo, y espero, Inés, que entre esto y entre aquello, tu amor, acompañado de mi vino, dé conmigo en la cama o en el coso. Soneto filosófico moral. Diuturna enfermedad de la esperanza, que así entretienes mis cansados años, y en el fiel de los bienes y los daños tienes en equilibrio la balanza, que siempre suspendida en la tardanza, de inclinarse no dejan tus engaños que lleguen a excederse en los tamaños la desesperación o confianza. ¿Quién te ha quitado el nombre de homicida? Pues lo eres más severa si se advierte que suspendes el alma entretenida, y entre la infausta o la feliz suerte, no lo haces tú por conservar la vida, sino por dar más dilatada muerte. Soneto satírico burlesco. Aunque presumes, Nise, que soy tosco y que cual palomilla me chamusco, yo te aseguro que tu luz no busco, porque ya tus engaños reconozco. Y así, aunque en tus enredos más me embosco, y muy poco viene a ser lo que me ofusco, porque sin el color soy algo fusco, soy en la condición mucho más hosco. Lo que es de tus picones no me rasco, antes estoy con ellos ya tan fresco, que te puedo servir de dar un frasco, que a darte nieve solo me enternezco. Y así, Nise, no pienses darme chasco, porque yo sé muy bien lo que me pesco. Soneto filosófico moral. En perseguirme mundo, ¿qué interesas? ¿En qué te ofendo cuando solo intento poner bellezas en mi entendimiento y no mi entendimiento en las bellezas? Yo no estimo tesoros ni riquezas, y así siempre me causa más contento poner riquezas en mi pensamiento que no mi pensamiento en las riquezas. Y no estimo hermosura que vencida es despojo civil de las edades. Mi riqueza me agrada fe mentida, teniendo por mejor en mis verdades consumir vanidades de la vida que consumir la vida en vanidades. Redondilla. Este amoroso tormento que en mi corazón se ve, sé que lo siento, y no sé la causa por qué lo siento. Siento una grave agonía por lograr un devaneo que empieza como deseo y para en melancolía. Y cuando con más terneza mi infeliz estado lloro, sé que estoy triste e ignoro la causa de mi tristeza. Siento un anhelo tirano por la ocasión a que aspiro, y cuando cerca la miro, yo misma parto la mano, porque si acaso se ofrece después de tanto desvelo, la desazona el recelo o el susto la desvanece.
Y si alguna vez sin susto consigo tal posesión, cualquiera leve ocasión me malogra todo el gusto. Siento mal del mismo bien con receloso temor, y me obliga el mismo amor tal vez a mostrar desdén. Cualquiera leve ocasión labra en mi pecho de manera que el que imposibles venciera se irrita de una palabra. Con poca causa ofendida, suelo en mitad de mi amor negar un leve favor a quien le diera la vida. Ya sufrida, ya irritada, con contrarias penas lucho, que por él sufriré mucho y con él sufriré nada. No sé en qué lógica cabe el que tal cuestión se pruebe, que por él lo grave es leve y con él lo leve es grave. Sin bastantes fundamentos forman mis tristes cuidados de conceptos engañados un monte de sentimientos. Y en aquel fiero conjunto hallo cuando se derriba que aquella máquina altiva solo estribaba en un punto. Tal vez el dolor me engaña y presumo sin razón que no habrá satisfacción que pueda templar mi saña. Y cuando averiguar llego el agravio por que riño, es como espanto de niño que para en burlas y juego. Y aunque el desengaño toco, con la misma pena lucho, de ver que padezco mucho, padeciendo por tan poco. A vengarse se abalanza tal vez el alma ofendida, y después arrepentida toma de mí otra venganza. Y si al desdén satisfago es con tan ambiguo error, que yo pienso que es rigor, y se remata en halago. Hasta el labio desatento suele equívoco tal vez, por usar de la altivez, encontrar el rendimiento. Cuando por soñada culpa, con más me enojo me incito, yo le acrimino el delito y le busco la disculpa. No huyo del mal, ni busco el bien, porque en mi confuso error ni me asegura el amor, ni me despacha el desdén. En mi ciego devaneo, bien hallada con mi engaño, solicito el desengaño y no encontrarlo deseo. Si alguno mis quejas oye, más a decirlas me obliga, porque me las contradiga, que no porque las apoye. Porque si con la pasión algo contra mi amor digo, es mi mayor enemigo quien me concede razón. Y si acaso en mi provecho hallo la razón propicia, me embaraza la justicia y ando cediendo el derecho. Nunca hallo gusto cumplido, porque entre alivio y dolor hallo culpa en el amor y disculpa en el olvido. Esto de mi pena dura es algo del dolor fiero, y mucho más lo refiero porque pasa de locura. Si acaso me contradigo en este confuso error, aquel que tuviere amor entenderá lo que digo. Soneto satírico burlesco. El ausente, el celoso se provoca, aquel con sentimiento, este con ira. Presume este la ofensa que no mira, y siente aquel la realidad que toca. Este templa tal vez su furia loca, cuando el discurso en su favor delira, y sin intermisión aquel suspira, pues nada su dolor la fuerza aboca. Este aflige dudoso su paciencia, y aquel padece ciertos sus desvelos. Este al dolor opone resistencia, aquel sin ella sufre desconsuelos. Y si es pena de daño al fin la ausencia, luego es mayor tormento que los celos. Soneto satírico burlesco. Yo no puedo tenerte ni dejarte, ni sé por qué al dejarte o al tenerte se encuentra un no sé qué para quererte, y muchos sí sé qué para olvidarte, pues ni quieres dejarme ni enmendarte. Yo templaré mi corazón de suerte, que la mitad se incline a aborrecerte, aunque la otra mitad se incline a amarte. Si ello es fuerza de querernos haya modo, que es morir el estar siempre riñendo, no se abre más en celo y en sospecha, y quien da la mitad no quiera el todo. Y cuando me la estás allá haciendo, sabe que estoy haciendo la deshecha. Lira. A estos peñascos rudos, mudos testigos del dolor que siento, que solo siendo mudos pudiera yo fiarles mi tormento. Si acaso de mis penas lo terrible no infunde lengua y voz en lo insensible, quiero contar mis males, si es que yo sé los males de que muero,
pues son mis penas tales que si contarlas por alivio quiero, les son una con otra atropellada, dogal a la garganta, al pecho espada. No envidio dicha ajena, que el mal eterno que en mi pecho lidia hace incapaz mi pena de que pueda tener tan alta envidia. Es tan mísero estado en el que pego, que como dicha envidio el mal ajeno. No pienso yo si hay glorias, porque estoy de pensarlo tan distante, que aun las dulces memorias de mi pasado bien tan ignorante, las mira de mi mal el desengaño, que ignoro si fue bien, y sé que es daño. Esténse ya en su esfera los dichosos, que es cosa en mi sentido tan remota, tan fuera de mi imaginación, que solo mido entre lo que padecen los mortales, lo que distan sus males de mis males. ¿Quién tan dichosa fuera que de un agravio indigno se quejara? ¿Quién de un desdén llorara? ¿Quién un alto imposible pretendiera? ¿Quién llegara de ausencia o de mudanza casi a perder de vista la esperanza? ¿Quién en ajenos brazos viera a su dueño y con dolor rabioso se arrancara a pedazos del pecho ardiente el corazón celoso? Pues fuera menos mal que mis desvelos el infierno insufrible de los celos. Pues todos estos males tienen consuelo o tienen esperanza, y los más sin iguales solicitan o animan la venganza. Y solo de mi fiero mal se aleja la esperanza, venganza, alivio y queja. Porque a quién sino al cielo que me robó mi dulce prenda amada, podrá mi desconsuelo dar sacrílega queja destemplada, y él con sordas, rectísimas orejas, a cuenta de blasfemias pondrá quejas. Ni Fabio fue grosero, ni ingrato, ni traidor, antes amante con pecho verdadero. Nadie fue más leal ni más constante, nadie más fino supo en sus acciones finezas añadir a obligaciones. Solo el cielo envidioso mi esposo me quitó, la parca dura con ceño riguroso fue solo autor de tanta desventura. Oh cielo riguroso, oh triste suerte que tantas muertes das con una muerte. Ay, dulce esposo amado, ¿para qué te vi yo? ¿Por qué te quise y por qué tu cuidado me hizo con las venturas infelices? Oh dicha fementida y lisonjera, ¿quién tus amargos fines conociera? ¿Qué vida es esta mía? ¿Qué rebelde resiste a dolor tanto? ¿Por qué necia porfía y en las amargas fuentes de mi llanto atenuada no acaba de extinguirse, si no puede en mi fuego consumirse? Soneto satírico burlesco. Vaya con Dios, Beatriz, el ser estafa, que eso se te conoce hasta en el tufo, mas no es razón que siendo yo tu rufo, les sirvas a otros gustos de garrafa. Fiaste en que tu traje es quien te zafa de mi cólera cuando yo más bufo. Pues advierte, Beatriz, que si me atufo, te abriré en la cabeza tanta rafa. Dime si es bien que al otro ti te estafe, y cuando por tu amor he hecho yo el bofe, te vayas tú con ese mequetrefe, y yo me vaya al rollo o a Getafe, y sufra que el picaño de mi mofe en afa, ufo, afe, ofe y efe. Décima. El delito de callado disculpar habéis querido, y quedáis más convencido con lo que habéis alegado. El delito sustanciado con vuestra declaración, pues quien con tal discreción habla, muestra claramente que el callar fue solamente empeño y no precisión. Cuando discreto excusáis la causa porque callasteis, de lo que de hablar dejasteis la pérdida me acordáis, el dolor me acrecentáis, que en aquel día que os vi tuve de que no soy, pues prosiguiendo el callar no pudiera yo pesar cuánto fue lo que perdí. Redondilla. Dos dudas en que escoger tengo, y no sé a cuál prefiera, pues vos sentís que no quiera, y yo sintiera querer, con que si a cualquier lado quiero inclinarme, es forzoso, quedando el uno gustoso, que otro quede disgustado. Si daros gusto me ordena la obligación, es injusto que por daros a vos gusto, haya yo de tener pena, y no juzgo que habrá quien apruebe sentencia tal, como que me trate mal por trataros a vos bien. Mas por otra parte siento que es también mucho rigor que lo que os debo en amor
pague el aborrecimiento, y aún irracional parece este rigor, pues se infiere: si aborrezco a quien me quiere, ¿qué haré con quien me aborrece? No sé cómo despacharos, pues hallo el determinarme que amaros es disgustarme, y no amaros disgustaros. Pero dar un medio justo en estas dudas pretendo, pues no queriéndoos os ofendo, y queriéndoos me disgusto. Y sea esta la sentencia porque no os podáis quejar, que entre aborrecer y amar se parta la diferencia. De modo que entre el rigor y el llegar a querer bien, ni vos encontráis desdén, ni yo pueda hallar amor. Esto el discurso aconseja, pues con esta conveniencia ni yo quede con violencia, ni vos os partís con queja. Y que estaremos, infiero, gustosos con lo que ofrezco, vos de ver que no aborrezco, yo de saber que no quiero. Solo este medio es bastante ajustarnos, si os contenta que vos me logréis atenta, sin que yo pase al amante. Y así quedó mi entender, esta vez bien con los dos, con agradecer con vos, conmigo con no querer, que aunque a nadie llega a darse en esto gusto cumplido, ver que es igual el partido, servirá de resignarse. Soneto de amor y discreción. Con el dolor de la mortal herida, de un agravio de amor me lamentaba, y por ver si la muerte se llegaba, procuraba que fuese más crecida. Toda en el mal el alma divertida, pena por pena su dolor sumaba, y en cada circunstancia ponderaba que sobraban 1000 muertes a una vida. Y cuando al golpe de uno y otro tiro, rendido el corazón daba penoso señas de dar el último suspiro, no sé con qué destino prodigioso, volví en mi acuerdo y dije: ¿qué me admiro? ¿Quién en amor ha sido más dichoso? 10. Dime, vencedor rapaz, vencido de mi constancia, ¿qué has sacado tu arrogancia de alterar mi firme paz? Que aunque de vencer capaz es la punta de tu arpón el más duro corazón, ¿qué importa el tiro violento si a pesar del vencimiento queda viva la razón? Tienes grande señorío, pero tu jurisdicción domina la inclinación, mas no pasa el albedrío, y así librarme confío de tu loco atrevimiento, pues aunque rendida siento y presa la libertad, se rinde la voluntad, pero no el consentimiento. En 2 partes dividida tengo el alma en confusión, una esclava a la pasión, y otra a la razón medida. Guerra civil encendida aflige el pecho inoportuna, quiere vencer cada una, y entre fortunas tan varias morirán ambas contrarias, pero vencerá ninguna. Cuando fuera amor te vía, no merecí de ti palma, y hoy que estás dentro del alma, es resistir valentía. Córrese pues tu porfía de los triunfos que te gano, pues cuando ocupas, tirano, el alma sin resistirlo, tienes vencido el castillo e invencible el castellano. Invicta razón alienta armas contra tu vil saña, y el pecho es corta campaña a batalla tan sangrienta. Y así amor en vano intenta tu esfuerzo loco ofenderme, pues podré decir al verme, expirar sin entregarme, que conseguiste matarme, mas no pudiste vencerme. Romance epistolar. Mientras la gracia me excita por elevarme a la esfera, más me abata lo profundo el peso de mis miserias. La virtud y la costumbre en el corazón pelean, y el corazón agoniza en tanto que lidian ellas. Y aunque es la virtud tan fuerte, temo que tal vez la venzan, que es muy grande la costumbre y está la virtud muy tierna. Obscureces el discurso entre confusas tinieblas, pues ¿quién podrá darme luz si está la razón a ciegas? De mí misma soy verdugo y soy cárcel de mí misma. ¿Quién vio que pena y penante una propia cosa sean? Hago disgusto a lo mismo que más agradar quisiera, y del disgusto que doy, en mí resulta la pena. Amo a Dios y siento en Dios y hace mi voluntad misma de lo que es alivio cruz, del mismo puerto tormenta. Padezca pues Dios lo manda, mas de tal manera sea, que si son penas las culpas, que no sean culpas las penas.
Silvio, yo te aborrezco, y aún condeno el que estés de esta suerte en mi sentido, que infama al hierro el escorpión herido, y a quien lo huella mancha inmundo el cieno. Eres como el mortífero veneno que daña a quien lo vierte inadvertido, y en fin, eres tan malo y fementido que aún para aborrecido no eres bueno. Tu aspecto vil a mi memoria ofrezco, aunque con susto me lo contradice, por darme yo la pena que merezco, pues cuando considero lo que hice, no solo a ti, corrida, te aborrezco, pero a mí por el tiempo que te quise. Romance sacro. Amante dulce del alma, bien soberano a que aspiro, tú que sabes las ofensas castigar a beneficios. Divino imán en que adoro, hoy que tan propicios miro, que me animáis la osadía de poder llamaros mío. Hoy que en unión amorosa pareció a vuestro cariño, que si no estabais en mí, era poco estar conmigo. Hoy que para examinar el afecto con que os sirvo, al corazón en persona habéis entrado vos mismo. Pregunto, ¿es amor o celos tan cuidadoso escrutinio, que quien lo registra todo da de sospechar indicios? Mas ay, bárbara ignorante, y qué de errores he dicho, como si el estorbo humano obstara al lince divino. Para ver los corazones no es menester asistirlos, que para vos son patentes las entrañas del abismo. Con una intuición presente tenéis en vuestro registro el infinito pasado hasta el presente finito. Luego no necesitabais, para ver el pecho mío, si lo estáis mirando sabio, entrar a mirar lo fino. Luego es amor, no celos, lo que en vos miro. Soneto de amor y discreción. Esta tarde mi bien cuando te hablaba, como en tu rostro y tus acciones vía, que con palabras no te persuadía, que el corazón me vieses deseaba. Y amor que mis intentos ayudaba, venció lo que imposible parecía, pues entre el llanto que el dolor vertía, el corazón deshecho destilaba. Baste ya de rigores, mi bien, baste. No te atormenten más celos tiranos, ni el vil recelo tu quietud contraste con sombras necias, con indicios vanos, pues ya en líquido humor viste y tocaste mi corazón deshecho entre tus manos. Soneto filosófico moral. Rosa divina que en gentil cultura eres, con tu fragante sutileza, magisterio purpúreo en la belleza, enseñanza nevada a la hermosura, amago de la humana arquitectura, ejemplo de la vana gentileza, en cuyo ser unió naturaleza, la cuna alegre y triste sepultura. Cuán altiva en tu pompa presumida, soberbia el riesgo de morir desdeñas, y luego desmayada y encogida, de tu caduco ser das mustias señas, con que con docta muerte y necia vida, viviendo engañas y muriendo enseñas. Soneto de amor y discreción. Cuando mi error y tu vileza veo, contemplo, Silvio, de mi amor errado, cuán grave es la malicia del pecado, cuán violenta la fuerza de un deseo. A mi mesma memoria apenas creo que pudiese caber en mi cuidado la última línea de lo despreciado, el término final de un mal empleo. Yo bien quisiera cuando llego a verte, viendo mi infame amor, poder negarlo, mas luego la razón justa me advierte que solo se remedia en publicarlo, porque del gran delito de quererte solo es bastante pena confesarlo. Soneto de amor y discreción. Amor empieza por desasosiego, solicitud, ardores y desvelos, crece con riesgos, lances y recelos, susténtase de llantos y de ruego, doctrinante tibiezas y despego, conserva el ser entre engañosos velos, hasta que con agravios o con celos apaga con sus lágrimas su fuego. Su principio, su medio y fin es este, pues ¿por qué Alcino sientes el desvío de Celia
que otro tiempo bien te quiso. ¿Qué razón hay de que dolor te cueste? Pues no te engañó amor, alcino mío, sino que llegó el término preciso. Soneto de amor y discreción. Detente, sombra de mi bien esquivo, imagen del hechizo que más quiero, bella ilusión por quien alegre muero, dulce ficción por quien penosa vivo. Si animante tus gracias atractivo sirve mi pecho de obediente acero, ¿para qué me enamoras, lisonjero, si has de burlarme luego, fugitivo? Mas blasonar no puedes satisfecho de que triunfa de mí tu tiranía, que aunque dejas burlado el lazo estrecho que tu forma fantástica ceñía, poco importa burlar brazos y pecho si te labra presión mi fantasía. Soneto de amor y discreción. No es solo por antojo en la verdad o en quererte mi bien, pues no quisiera alguno que tus prendas conociera negarte que mereces ser amado, y si mi entendimiento desdichado, tan incapaz de conocerte fuera, de tan grosero horror aún no pudiera hallar disculpa en todo lo ignorado. Aquella que te hubiere conocido o te ha de amar o confesar los males que padece su ingenio en lo entendido, juntando dos extremos desiguales, con que ha de confesar que eres querido, para no dar improporciones tales. Glosa en décimas. Si los riesgos del mar considerara, ninguno se embarcara. Si antes viera bien su peligro, nadie se atreviera, ni el bravo toro osado provocara. Si del fogoso bruto ponderara la furia desbocada en la carrera, el jinete prudente nunca hubiera quien con discreta mano lo enfrenara. Pero si hubiera alguno tan osado, que no obstante el peligro, al mismo Apolo quisiese gobernar con atrevida mano, el rápido carro en luz bañado todo lo hiciera, y no tomara solo estado, que ha de ser toda la vida. Soneto filosófico moral. Verde embeleso de la huida humana, loca esperanza, frenesí dorado, sueño de los despiertos intrincado como de sueños de tesoros vana, alma del mundo, senectud lozana, decrépito verdor imaginado, el hoy de los dichosos esperado y de los desdichados el mañana. Sigan tu sombra en busca de tu día los que con verdes vidrios por anteojos todo lo ven pintado a su deseo, que yo, más cuerda en la fortuna mía, tengo entre ambas manos ambos ojos y solamente lo que toco veo. Soneto de amor y discreción. Yo no dudo, Lisarda, que te quiero, aunque sé que me tienes agraviado, mas estoy tan amante y tan airado que afectos que distingo no prefiero. De ver que odio y amor te tengo, infiero que ninguno puede estar en sumo grado, que no le puede el odio haber ganado sin haberle perdido amor primero. Y si piensas que el alma que te quiso ha de estar siempre a tu afición ligada, de tu satisfacción vana te aviso, pues si el amor al odio ha dado entrada, el que bajó de sumo a ser remiso, de lo remiso pasará a nada. Y ya por último, mi romance favorito de Sor Juana Inés de la Cruz, que es algo que a mí me llega especialmente al corazón. Ya que para despedirme, dulce, idolatrado dueño, ni me da licencia el llanto, ni me da lugar el tiempo, hablé entre los tristes rasgos, entre lastimeros ecos, de mi triste pluma nunca con más justa causa negros. Y aun esta te hablará torpe con las lágrimas que vierto, porque va borrando el agua, lo que va dictando el fuego. Hablar me impiden mis ojos, y es que se anticipan ellos, viendo lo que he de decirte a decírtelo primero.
Oye la elocuencia muda que hay en mi dolor sirviendo, los suspiros de palabras, las lágrimas de conceptos. Mira la fiera borrasca que pasa en el mar del pecho, donde zozobran turbados mis confusos pensamientos. Mira como ya el vigor me sirve de afán grosero, que se avergüenza la vida de durarme tanto tiempo. Mira la muerte que esquiva, huye porque la deseo, que aun la muerte si es buscada se quiere subir de precio. Mira como el cuerpo ante rendido a tanto tormento, siendo en lo demás cadáver, solo en el sentir es cuerpo. En lágrimas y suspiros, alma y corazón a un tiempo, aquel se convierte en agua y ésta se vuelve en viento. Ya no me sirve la vida, esta vida que poseo, sino de condición sola necesaria el sentimiento. Mas ¿por qué gasto razones en contar mi pena y dejo de decir lo que es preciso por decir lo que estás viendo? En fin, te vas. ¡Ay de mí! Dudosamente lo pienso, pues si es verdad no estoy viva, y si viva no lo creo. Posible es que ha de haber día tan infausto, tan funesto, en que sin ver yo las tuyas esparza sus luces Febo. Posible es que ha de llegar el rigor a tan severo, que no ha de darle tu vista a mis pesares aliento, que no he de ver tu semblante, que no he de escuchar tus ecos, que no he de gozar tus brazos, ni me ha de animar tu aliento. ¡Ay, mi bien! ¡Ay, prenda mía! Dulce fin de mis deseos, ¿por qué me llevas el alma dejándome el sentimiento? Mira que es contradicción, que no cabe un sujeto, tanta muerte en una vida, tanto dolor en un cuerpo. Mas ya que es preciso, ay triste, en mi infeliz suceso, ni vivir con la esperanza, ni morir con el tormento. Dame algún consuelo tú en el dolor que padezco, y quien en el suyo vive, muera siquiera en tu pecho. No te olvides que te adoro, y sírvate de recuerdo las finezas que me debes, sino las prendas que tengo. Acuérdate que mi amor, haciendo gala del riesgo, solo por atropellarlo se alegraba de tenerlo. Y si mi amor no es bastante, el tuyo mismo te acuerdo, que no es poco empeño haber empezado ya el empeño. Acuérdate, Señor mío, de tus nobles juramentos, y lo que juró tu boca, no lo desmientan tus hechos. Y perdona sin temer mi agravio, mi bien te ofendo, que no es amor, el amor que se contiene solo en latento. Y adiós, que con el ahogo que me embarga los alientos, ni sé ya lo que te digo, ni lo que te escribo leo. Muchas gracias a todos, gracias por concederme el beneficio de la duda, por estar aquí, por otorgarme su tiempo. Pido perdón si yo no lo he hecho a lo mejor tan perfecto como que hubiese querido, porque han habido cosas que siempre los actores somos así, nos damos cuenta cuando hacemos algo bien y algo mal. Y si les ha gustado, con eso yo me siento llena y plena. Si no les ha gustado, les pido excusas, y desde aquí agradecer al Centro Asturiano, que siempre me ha tratado tan bien, con tanto cariño y respeto, a mí, a mi señor padre, a todo el mundo, y en especial, si me lo permiten, a mi Sor Juana Inés de la Cruz, que es una mujer a la que yo voy a admirar siempre y en la que espero especializarme. Tienen mi palabra de que yo, si cuento con la luz verde del Centro Asturiano, y si quieren ustedes naturalmente, les traeré aquí a los mayores expertos en Sor Juana Inés de la Cruz, porque creo que esta notable mujer no debe pasar de largo ni por la historia ni por nuestra vida. Nada más y muchas gracias a todos.